El siguiente caso es el de Carlos. Carlos tiene 40 años, pesa 90 kilos, mide 1,78 metros. Tiene un hijo de 11 años y otro de 4 años. Fuma 5 cigarrillos al día desde los 18 años. Toma alcohol 2 veces al mes. Sufre de hipotiroidismo y de hipertensión, ya ambos con tratamiento. Carlos consulta por cuadro de somnolencia diurna excesiva de 6 años de evolución. Tiene historia de ronquidos desde siempre, que ha ido aumentando. Muy esporádicamente ha despertado con sensación de falta de aire. Suda mucho mientras duerme. En este último tiempo se levanta a orinar 2 veces en la noche. Amanece más cansado que cuando se acuesta, con la boca seca y dolor de cabeza. Se siente sin energía durante el día, con tendencia a quedarse dormido mirando televisión, en salas de espera, frente al computador y cuando maneja distancias más largas de lo habitual. Por este motivo, ingiere varias tazas de café durante el día, aunque redujo su consumo porque comenzó a sentir palpitaciones. Ha tenido dificultades en su rendimiento laboral, porque frecuentemente olvida algunas tareas que le han sido asignadas. Duerme en promedio 6 horas por noche. Su esposa, que lo acompaña, refiere que en ocasiones sus ronquidos son irregulares, con silencios intercalados. Consultó a un psiquiatra hace 3 meses, quien le diagnosticó un trastorno del ánimo. Quedó con indicación de antidepresivo en la mañana y clonazepam en la noche, que le aumentó los ronquidos y la somnolencia diurna. Analicemos el caso de Carlos. El posible diagnóstico de Carlos es síndrome de apnea obstructiva del sueño. Presenta los síntomas clásicos para el diagnóstico, que son ronquidos, somnolencia diurna excesiva y apneas presenciadas por su compañera de cama. En su caso es necesario solicitarle una polisomnografía o poligrafía respiratoria, así podemos confirmar el diagnóstico y establecer la severidad de su caso. Las indicaciones que puedo darle a Carlos mientras llega el resultado del polisomnograma es que baje de peso, evite el consumo de alcohol, deje de fumar, que se acueste a dormir de lado y, muy importante en su caso, que solicite a su psiquiatra que vea otra opción para no seguir tomando el clonazepam, pues los sedantes agravan la apnea. Tenemos en nuestras manos gran parte del tratamiento. Seamos generosos con nosotros mismos, tomemos decisiones y adoptemos hábitos que nos acerquen cada día a estar más sanos, con mejor ánimo, con más energía y siendo nuestra mejor versión. Recuerda suscríbete, activa las notificaciones y déjame tus comentarios.